Helo bawb. Dwi'n gobeithio bod chi yn parhau yn iach a dwi'n gobeithio bod chi'n dal I gadw chi'n yn ddiogel yn ystod y cyfnod yma. Ga I ddechrau drwy ddiolch yn fawr iawn I chi am bob dim ydych chi wedi gyfrannu I Fro Edern dros y 7 mlynedd diwethaf. Ma'ch cyfraniadau chi wedi bod yn fawr iawn ar draws bywyd yr ysgol a dwi'n gwybod bod pawb o deulu Bro Edern wedi gwerthfawrogi y cyfraniadau hynny. Ga I ddymuno'r gorau chi ar gyfer beth bynnag ydych chi'n benderfynu wneud yn y dyfodol. Os ydych chi'n mynd i'r brifysgol ym mis Medi, dwi yn mawr obeithio y byddwch chi yn cael profiad llawn o fywyd myfyriwr, hyd yn oed os na fydd hynny'n bosib ar y dechrau. Mae'r rhaid mi ddweud yn bersonol, mi nes I fwynhau fy mhrofiad fel myfyriwr yn fawr iawn. Gymaint felly nes I bues i'n fyfyriwr am 6 mlynedd. Dydw I ddim yn awgrymu am eiliad fod angen I chi fod yn fyfyrwyr am 6 mlynedd, ond dwi yn gobeithio y byddwch chi'n mwynhau'r profiad yna. Dros yr dyddiau diwethaf, dwi wedi bod nôl ymlaen yn yr ysgol yn paratoi ar gyfer ailagor ar gyfer blynyddoedd iau. Ac wrth wneud hynny, o'n i'n meddwl yn ôl I fis Medi 2013, pan ddechreuon ni efo'n gilydd yn adeilad presennol Bro Edern. A dych chi falle'n cofio'r mes a'r diffyg trefn oedd na ar y dechrau pan oedd yr gwaith adeiladu yn mynd ymlaen, a gymaint mae pethau wedi newid dros y 7 mlynedd yna. Dych chi o bosib yn cofio'r ffreitur fach yn yr hyn sydd erbyn hyn yn lolfa'r chweched. Falle bod chi'n cofio dod fewn i'r ysgol, heibio tu'r gofalwr, ac yn gorfod defnyddio'r drws I floc 4 fel mynedfa. Dych chi falle'n cofio'r grisiau dros dro i'r maes parcio, lawr heibio ystafell gelf Miss Harris, ac yna yr holl newidiadau ddaeth wrth I wahanol rannau o'r ysgol gael eu hagor a'i cael i'w hadnewyddu ac yn y blaen. Ond gweitha'r hyn ddigwyddodd ar y dechrau, mi ddeithon ni trwyddi, a dwi ddim yn credu bod eich addysg chi wedi cael ei effeithio oherwydd yr hyn ddigwyddodd ar ddechrau'ch gyrfa chi yn yr ysgol. A dwi hefyd yn siŵr na fydd yr hyn ddigwyddodd ar ddiwedd eich gyrfa chi yn yr ysgol efo'r pandemig yma yn cael effaith hir dymor ar eich addysg neu ar eich dyfodol. Dwi yn dymuno'r gorau chi ar gyfer y dyfodol. Cofiwch bod ni yma o hyd fel ysgol. Os gallwn ni fod o unrhyw gymorth I chi yn y dyfodol, plis cofiwch gysylltu efo ni, a mi fyddwn ni yma I chi drwy'r adeg. Felly, mwynhewch yr hyn sydd yn weddill o'r gwyliau ha, beth bynnag ydym ni'n mynd I allu wneud yn ystod y cyfnod yma, a dymuniadau gorau chi at y dyfodol. Cyfarchion disgyblion blwyddyn 13, Ysgol Gyfun Bro Edern. Dyma chi wedi cyrraedd diwedd y daith gyda ni yn yr ysgol. Dyma'r tro ola fyddai'n eich cyfarchu fel disgyblion swyddogol blwyddyn 13 yr ysgol. Dwi eisiau diolch yn fawr iawn I chi yn gyntaf. Fe rydych chi heb os ac oni bai wedi bod yn flwyddyn o ddisgyblion arbennig. Da chi wedi dod o dim byd ond clod a phleser i'r ysgol a mi ydyn ni'n hynod o ddiolchgar I chi ac yn hynod o falch ohonoch chi. Bydde fe'n anheg I fi enwi unigolion yn ystod clip bach fel hyn achos mae bob un ohonoch chi wedi bod yn arbennig o fewn yr ysgol a wedi cyfrannu yn enfawr a wedi gweithio yn galed iawn. Fi jyst moyn diolch yn fawr I chi yn bennaf am eich cwmni chi. Da chi'n bobl ifanc hyfryd. Mae fe'n bleser mawr wedi cael bod yn eich cwmni chi, dod mewn I weld chi ac ysgyrsiau gyda chi yn y lolfa ac a wir ddweud gyda fy llaw ar fy nghalon. Mi fyddai yn gweld bob un eisiau bob un ohonoch chi yn yr ysgol a dwi'n gofyn I chi plis I sicrhau fod chi yn cadw mewn cysylltiad gyda ni gyd a bod chi gartre o'r prifysgol ac yn y blaen galwch mewn I weld ni. Gyrwch e-bost I deud trefniadau a plis dewch mewn I weld ni. Dyma bob lwc I chi, mwynhewch y haf, diolch yn fawr iawn. Helo blwyddyn 13.
Dydd Llun Mehfin y 15fed fyddai diwrnod olaf harholiadau chi wedi bod yn yr ysgol a bydden ni wedi bod wrth yn bodda yn gallu ffarwelio gyda chi i gyd heddiw. Ond yn anffodus nid dyna fel mae hi am fod eleni. Beth bynnag, dwi'n dymuno pob hapusrwydd i chi a iechyd i'r dyfodol a gobeithio newch chi fwynhau eich cyfnod nesaf, be bynnag yw'ch llwybrau chi am fod. Cofiwch gadw mewn cysylltiad gyda ni a dwi'n gobeithio gweld nifer ohonoch chi yn y dyfodol mewn gwyliau tebyg i tafwyl neu'r eisteddfod. Nes i fwynhau gweld rhai ohonoch chi'n Llandrws llynedd a gobeithio y gallwn ni gael sgwrs yn y Gymraeg bryd hynny gan glywed am eich hanesion chi a lle ydych chi wedi cyrraedd yn ystod y misoedd nesaf. Yn amlwg, mi fyddai'n colli sort o problemau rhai ohonoch chi allan, yr tiffs rhwng Lewood a James Borg. Mae gen i gasgliad helaeth o beli yn fy swyddfa oherwydd bod rhaid i chi meddwl bod y lolfa yn gau pêl droed. Felly ymddiheuriadau nad ydw i wedi gallu dychwelyd rheina yn ôl i bob un ohonoch chi, ond dwi'n siŵr y gallwch chi alw mewn rhywbryd i Bro Edern i'w casglu nhw rhywbryd eto yn y dyfodol. Beth bynnag yw'ch taith chi'n mynd i fod trwy fywyd, dwi'n dymuno'r gorau i chi. Yn amlwg, falle bydd na rai yna chi falle yn gorfod newid cyfeiriad oherwydd nad ydy ambell beth yn mynd i fod yn gweithio fel oeddech chi'n dymuno iddo fe wneud. Peidiwch â phoeni, mae'n iawn i newid cyfeiriad, ond byddwch yn hapus gyda'r penderfyniadau ydych chi'n ei wneud. A da ni'n mawr obeithio y byddwch chi yn dod yn ôl i drafod gyda disgyblion y dyfodol am eich anturiaethau chi a'r profiadau ydych chi wedi gael wedi chi adael yr ysgol. Felly, mwynhewch eich haf. Gobeithio hefyd y gallwn ni ail ymweld a'n gilydd rhywbryd eto i gael cinio gadael neu rhyw ddathliad cymdeithasol yng nghwmni'n gilydd. Felly cymrwch ofal a nawn ni weld chi eto. Hwyl! Blwyddyn 3 allai ddim credu bod yr amser wedi dod i chi adael. Chi wedi bod yn flwyddyn ardderchog a dwi wedi mwynhau cydweithio gyda bob un ohonoch chi. Nawr te, drwchwch yn ystod y lockdown, beth ni wedi bod yn tyfu yn yr ardd. Llysiau, blodau, moron, pys, mintys, mefus. Sy jyst yn dangos. O hadau bach, fe ddaw pethau hyfryd. Mae mor cheesy, ond mae'n gret. O bethau bychan, fe ddaw pethau hyfryd, ac i bob un ohonych chi gobeithio. Ac ar gyfer y dyfodol, gai ddymuno pob llwyddiant, pob llawenydd ac yn bwysicach, pob hapusrwydd i chi gyd. Helo, llawn cyfriadu i chi am gorffen blwyddyn 30. Diolch yn enwedig i Cerys a Mared am ei frwdfrydedd a'i waith caled dros y flwyddyn. Rydych chi'ch ddwy yn heiddi dyfodol disglair iawn a haf hapus. Pob lwc i pawb a gwnewch yn siŵr bod chi'n cymryd pob cyfle. Mae hyn yn ffordd od iawn i dweud hwyl fawr i flwyddyn sydd wedi dysgu fi llawer i ddweud y gwir. Fi'n cofio nôl yn 2013 pan dechrau ni fel 7 taf. Dechrau ni'n eitha dda, ond naeth Paige a Maya gadw ni'n gyflym iawn. Naeth ni ennill cwpl o pobl fel Rioch, Atkinson, Tremaine, a aeth bywyd yn anoddach. Cofio ni fe farw ni'n cwpl mas. Ond bydd neb yn y dosbarth yn ngofio bog off Atkinson. Fe'n cuddio dan y desg ag yn y blaen. Ffordd nais i edrych nôl dros y blynyddoedd bydd chi'n cofio pobl. Y digwyddiadau fel yna. Cofio wneud lot fawr o rygbi, dyn ni fawr o'n chi. Fi cofio ni'n curo glan tam blwyddyn 7 yn cwpa Malcolm Thomas. Mi cofio chi'n ennill y plat. Yr unig troffi fi'n meddwl wnaethon chi ennill pan eithon ni lan i Warwick. Curo'r pobl posh i gyd lan a ennill y troffi. Fi wedi cael bleser dysgu tref, Sian, Grace a Ellis y holl ffordd trwy o flwyddyn 7 lan. Dysgu cyfriduron i chi ddechrau, wedyn dysgu DT. Ni cyrraedd y diwedd nawr a mae Sian dal ddim wedi dysgu unrhyw beth i ddweud y gwir, so falle fi'n rybys fel athro. Fi'n cofio gael 2 sen yn y dymuniad yn y dosbarth cyfresru. Naeth y dymuniad Sam gadw ni yn mynd ymlaen i wneud bach o actio fi'n credu. Mi'n cofio bod Seren dal heb roi tan gwaith blast i fi am ddim, gan bod hi'n gweithio yn bowlio lawr y bai.
dim ice blast, dim byd. Dwi wedi cael dim byd nôl o hwnna. Rhoi cyngor i wedi helpu hi o'r ffordd trwy, dim ice blast. Leon wedi cysylltu'n diweddar, mae Leon wedi symud ymlaen nawr, mae'n mynd i prifysgol a mae'n gwneud addgorff yn prifysgol. Cofio Leon yn bod yn y dosbarth yn y Kevin gyda Dyf, Kyle, Riley. Riley a Bogi wedi cael mwy o knockouts na Dante Wilder. Rhwng dyn nhw, fi'n cofio bod y Bogi a ddim methu cofio pwy fi. Mae ddim methu cofio pwy mam neu dim byd, ddim methu gweld dim byd. Sparkle. Milsom, fi'n cofio Milsom jyst yn gadael ni hanner ffordd trwy'r blwyddyn. Penderfynu ddim wedi talu am addysg, mae'n wedi gweithio mas yn gret i fe nawr, siŵr fod. Gan bod wedi talu am flwyddyn cyfan a mae ddim ond wedi cael hanner y flwyddyn mewn addysg. Siŵr bod yn wedi costa digon arian. Be arall fi'n cofio'r blwyddyn? Fi'n cofio Pride Day yn weindio fi lan trwy amser, cos wnaeth tad curo fi yn y long drive cystadleuaeth lawr o bai. Dal yn grac yma. A y peth fi'n cofio mwyaf allan o holl flwyddyn a allan o bawb yw pan wnaeth Dylan Morgan esbonio fi bod ei gallu gwneud i gwaith cartref achos oedd e'n dwyn Wi-Fi o'r chip shop. A dyna sut fi'n mynd i gadael e. Helo, blwyddyn 13. Phob lwc a phob hwyl i chi gyd yn y dyfodol gyda beth bynnag chi'n penderfynu wneud. Neges hefyd i Riley, ein cymegydd bach, tal ni. Diolch am bob dim, ti wedi gweithio mor galed, ti wedi bod yn disgybl hyfryd i ddysgu a ni wir wedi gwerthfawrogi popeth. Ti'n heiddi pob llwyddiant jyst yn ymdopi a fi a Mr Jones am mwy neu lai flwyddyn cyfan. Ar un adeg, o'n i'n meddwl bod yn ei ddisgybl arall, ond ti oedd hynny wedi torri gwallt. Ond pob lwc i ti yn y brifysgol yn neud ffiseg. Bydde ti yn yr un ffordd wedi gwneud cymegedd arbennig o dda, ond mae'n anodd i ddewis pryd ti'n dda mewn sawl peth. Cwestiwn ola nawr oddi wrth Mr Davies yw, ti'n siŵr ti ddim eisiau paned? Siwmai blwyddyn 13 am drieni bod eich blwyddyn ola chi ym Bro Edern wedi dod i ben mor sydyn a dyn ni ddim wedi gallu ffarwelio gyda chi mewn person fel yr hoffem ni. Dwi wedi mwynhau dod i nabod nifer ohonoch chi dros blynyddoedd diwethaf, yn enwedig chi sydd wedi astudio bioleg gyda ni dros y 2 flynedd diwethaf. Gwirioneddol, dwi wedi mwynhau dysgu chi a fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r pwnc. Fi'n siŵr bydd nifer ohonoch chi mynd ati nawr i wneud pethau gwahanol, rhai ohonoch chi mynd syth mewn i waith, rhai ohonoch chi falle mynd i'r brifysgol. Swn i'n gweud i fanteisio ar bob cyfle i chi'n cael. Gweithiwch yn galed ac wrth weithio'n galed gallwch chi cyfiawnhau mwynhau a chwarae'n galed. Mae gennych chi gyd dyfodol disgled iawn o'ch blaen chi a dwi'n edrych mlaen yn fawr i glywed am eich llwyddiannau chi yn y dyfodol. Pob dymuniad da i chi. Blwyddyn 13. Dyma beth mae lockdown wedi gwneud i ni wedi troi mewn i athro celf. Os chi'n meddwl amdano'r holl weithiau fechgyn o'n i'n cnocio'r drws i gael chi mas o wersi Miss Harris i gael chi chwarae rygbi. Diolch bach. A nawr dyma beth fi wedi troi mewn i. Fe? Ie. Pob lwc i chi gyd. Newch yn siŵr bod chi'n gwneud eich gorau yn eich bywydau fel chi wedi dros yr ysgol a mewn addysg Ffarwél 2013. Chi wedi bod yn sedd, wedi wir mwynhau dysgu chi fel flwyddyn, reit o'r cychwyn cyntaf i fod yn deg i chi. Caelwch mewn cysylltiad, pob lwc os chi'n mynd i'r brifysgol neu os chi'n mynd mewn i byd gwaith neu os chi'n mynd i gael gapio i mwynhau eich hunain. Cofiwch bod y byd yn lle bach a os ych chi byth angen help wrth unrhyw un ohono ni yn yr ysgol, mae croeso chi alw nôl mewn a cadw mewn cysylltiad. Pob lwc i bawb, na i weld chi cyn bo hir. Hwyl! Helo blwyddyn 13. Pleser oedd eich mentora eleni yn ystod amser cyfrestru. Nes i wir mwynhau gwrando ar eich holl gobeithion a'ch breuddwydion am y dyfodol. Yn amlwg, efallai fydd rhai ohonoch chi angen newid, beth ydych chi'n gwneud yn y byr dymor oherwydd y sefyllfa dyn ni gyd o dan ar hyn o bryd, ond dwi'n sicr, unwaith mae'r cyfnod yma wedi dod i ben, fyddwch chi gyd yn cyrraedd eich gobeithion a'ch breuddwydion. Felly, pob hwyl am y dyfodol. Helo, blwyddyn 13. Mae'n anodd credu fod y cyfnod wedi dod i ben o dan y fath amodau. Ni'n diolch yn fawr iawn i chi am bopeth chi wedi gwneud i ni yma ym Bro Edern. Ni'n dymuno'r gorau i chi yn y dyfodol. Cofiwch i siarad Cymraeg ar bob achlysur a chofiwch i ddod nôl i ddweud helo wrthyn ni yn y dyfodol. Pob hwyl. Pob lwc blwyddyn 13, blwyddyn nesaf, be bynnag da chi'n gwneud,
Gwnewch yn fawr o bob cyfle a joiwch fel da ni wedi bod yn ei heddiw. Wel, helo bawb, gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn. Wel, daeth diwedd cyfnod fi a chi'n dechrau'r un diwrnod, a nawr ych chi'n gadael ac yn mynd i'r cam nesaf. Cofiwch pan fyddwch chi wedi mynd o ble chi'n dod, cofiwch Gaerdydd, cofiwch Gymru, cofiwch amdano ni yng Nghaerdydd ac yn Bro Edern. A dwi'n edrych mlaen i glywed amdano chi pan fyddwch chi yn rhedeg y byd mewn sawl blwyddyn ac yn gwneud pob math o bethau ym mhob gwlad yn y byd. Cysylltwch gyda ni, cadwch mewn cysylltiad a welai chi cyn bo hir. Pob lwc bawb. Helo blwyddyn 13, gobeithio'ch bod chi gyd yn cadw yn iawn ac yn iach ar hyn o bryd. Nawr dwi'n gwybod nid dyma yw'r ffordd roeddech chi'n disgwyl i ffarwelio gyda'r ysgol neu gyda'r 7 blwyddyn diwethaf o fod yn rhan o deulu Bro Edern. Ac yn sicr ar hyn o bryd eich bod chi'n llawn teimladau cymysg, rhyddhad, eich bod chi ddim yn gorfod sefyll yr harholiadau yma, ond siomedig hefyd dwi'n siŵr eich bod chi ddim yn cael y cyfle hynny i brofi'r holl waith caled dros y flwyddyn. Balchder yn sicr eich bod chi wedi goroesi, eich bod chi wedi cwblhau eich cyrsiau lefel A. Ond rai ohonoch chi falle'n teimlo'n drist ac hyd yn oed yn grac taw dyma'r ffordd eich chi yn cael penod yma o'ch bywyd. Nawr un tip sydd gen i fi i chi, sef i gwneud eich gorau i weld y positif ym mhob un sefyllfa falle ar y degau mae'n teimlo'n amhosib. Mae'r cyfnod ansicr yma yn greulon ac yn anheg, ond cofiwch i chi'n rhan o hanes mawr ein byd ni. Un dydd fe fyddech chi yn rhannu'r profiadau yma gyda'ch plant chi a gyda'u plant nhw hyd yn oed. Felly gwnewch yn siŵr eich bod chi yn ymddwyn ac yn ymateb yn gywir nawr. Siapioch eich stori chi eich hun fel eich bod chi yn falch i rannu hyn yn y dyfodol. Diolch blwyddyn 13 am gwaith eich ymroddiad a'r holl laughs dros y blynyddoedd. Fe fydd colled ar eich ôl chi yn sicr. Hwyl am y tro. Helo, blwyddyn 13, jyst neges cyfle mi dymuno'n dda i chi dros y cyfnod nesaf nawr yn eich bywydau. Fi di gael y plesur o dysgu rhan fwyaf ohonoch chi dros y blynyddoedd os nad pawb, boed yng ngwersi Saesneg neu yng ngwersi clwb neu yn y wersi bac. Fi'n cofio un gwers clwb specific, clwb cerdded Miss Morris, clwb hynod o lwyddiannus, fel chi'n gwybod. Fi, Sarah McCarthy, Leah Bainton a Sam King wedi mynd mas am dro. Yn anffodus nath y cychwyn glawio a dim cot gyda ni o gwbl oedd rhaid ni cysgodi o dan coeden. Pryd gyrhaeddwn ni nôl at yr ysgol, o'n i'n hollol drenched, socian, splash, squelched, trwy'r ysgol, ac yn really becs oedd rhywun yn mynd i weld ni. Yn ffodus oedd neb wedi gweld ni, a wedodd Leah Bainton oedd yr holl peth yn character building, so fi'n diolchgar i Leah am hynny. Rhywbeth oedd yn character building i fi'n meddwl, oedd gwersi bac gyda'r 1992, gwers 6 ar Prynhawn Gwener yn ty 5. Jokes, James Borg a Brandon a David yn cadw ni'n fynd trwy'r Prynhawn. Yeah, really. O'ch chi gyd i wneud yn dda, chi gyd i llwyddo, felly da iawn fi. Special mensch i fy nosbarth lefel A. Chi di bod yn diddorol i ddysgu. Fi byth i cwmpa mas gyda dosbarth lefel A, cyn leni. Chi'n mynd bod yn holl o ffai mewn bywyd, oherwydd chi mor styfnig, chi mor opinionated, a chi eisiau gwneud pethau ffordd chi, felly fi'n gwybod chi'n mynd i bod yn iawn. Peth olaf fi eisiau sôn am oedd aroedd Ben ar y diwrnod olaf, Ben Pewsey. Oedd y diwrnod olaf yn anodd i bawb, ond oedd aroedd Ben yn y lolfa fi'n credu yn rhywbeth na'i cofio am byth. Testimony i Ben, testimony i'r ysgol, ond hefyd testimony chi fel blwyddyn, faint mor garedig ydych chi, faint mor cyfeillgar ydych chi, ac oedd yr awyrgylch yn y lolfa ar y diwrnod olaf na yn hyfryd ac yn special iawn. Felly, pob hwyl i chi am y dyfodol, cadwch mewn cysylltiad, hoffwn i clywed fel chi'n neud, ond eto fi'n siŵr chi'n mynd i bod yn hollol llwyddiannus. Ta-ta! Helo, blwyddyn 13. Hoffwn dymuno pob lwc i chi yn eich dyfodol, a diolch yn fawr iawn.
am eich amser chi yn ystod yr ysgol. Ni'n bod yn hel atgofion yn ystod yr amser fregus yma, nôl i Roslyn Park, i'r Air Sevens, i ennill y plat gyda chi, i taith Australia. Mae wedi bod yn bleser i fod ar y taith gyda chi. Dim lot arall i ddweud, diolch yn fawr iawn, cadwch mewn cysylltiad, a phob lwc. Helo, blwyddyn 13. Yr amser wedi dod i ffarwelio gyda chi yn anffodus. Dyma top tips gen i ar gyfer y dyfodol. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr eich bod chi yn cadw mewn cysylltiad gyda'ch gilydd. Mae ffrindiau ysgol yn ffrindiau am byth. Yn ail, peidiwch ag anghofio eich Gymraeg. Defnyddiwch chi tu allan i Fideo Bro Edern. Mae yna lot fawr o gyfleoedd i ddisgyblion neu bobl sydd gyda mwy nag un iaith, a mae'r Gymraeg yn fanteisiol iawn. Ac yn drydydd, gwnewch yn siŵr eich bod chi yn cymryd mantais o'r holl brofiadau sydd ar gael yno. Peidiwch â deud na, ewch amdani, byddwch yn hyderus a credwch yn chi eich hunain. Pob hwyl i bob un ohonych chi a cofiwch dewch yn ôl i'n gweld ni yn y dyfodol. Hwyl am nawr. Wel, blwyddyn 13, chi nawr i gyrraedd diwedd eich taith yma yn Bro Edern, a chi nawr yn symud mas i'r byd mawr, boed yn y lle gwaith, y coleg neu'r prifysgol. I rai fi wedi dysgu, mae wedi bod yn bleser mawr i fi. I bawb arall, rydw wedi mwynhau eich cwmni wrth siarad chi yn ystod amser cinio a amser egol ar safle'r ysgol, a'n dymuno'r gorau chi yn beth bynnag maes chi'n dilyn yn eich bywyd. Pob lwc blwyddyn 13. Hwyl fawr. Helo bawb, fi'n methu credu bod chi'n ein gadael ni. Fi mor dres, fi'n teimlo mor hen achos nathon ni gychwyn yr un amser a nawr fi'n methu credu bod chi'n gadael. Na i byth yn cofio cwrdd o saith hafren un am y tro cyntaf. Fi'n cofio gweld Rhymni gyda Miss James yn rhesu lan yn berffaith, a Eli a Mr Morris, hyd yn oed Taf gyda Mr Thomas yn rhesu lan yn dawel. A edrych draw a gweld y hyfryniaid gwyllt yma, meddwl, o na, fi sy'n gyfrifol amdani nhw. Ond ar ôl cwpl o wythnosau, falle misoedd, ni oedd y dosbarth gorau yn y flwyddyn. Ni oedd yn ennill y Steddfod, yma fel gamper, her Nadolig, her Ffair Haf ac yn y blaen. A bod yna atgof parhaol ar bwrdd gwyn dy un, sorry Mr Pritchard, mae yna groeso mawr i chi ym Bro Edern a byddai'n gweld eisiau chi yn fawr iawn. Hwyl am y dro, tara! I flwyddyn 13, pob lwc i chi gyd yn y dyfodol, be bynnag a ddaw. Cofiwch i fod yn hapus, ond yn bwysicach byth, mwynhewch. Helo blwyddyn 13, gobeithio chi bod chi gyd yn iawn. Wel, dyma ddiweddglo rhyfedd i'ch amser chi gyda ni ym Bro Edern. Yr amser fel bod i wedi hedfan ers y dyddiau hynny pan i ni'n dod allan i'r cynradd i ddysgu Almaeneg i chi yn y Berllan Deg ac yn Ysgol Bro Edern yn y Prynhawn. Dyddiau da mae'n rhaid dweud a wedi mwynhau gweld eich taith chi drwy'r ysgol, y ffordd chi wedi datblygu fod yn bobl ifanc hyfryd, cwrtais a dymunol a difyr iawn. Felly hoffwn i ddymuno dda iawn i chi wrth i chi yn gadael ni. Chi'n hedfan yn neith na'r gadael Bro Edern am y tro olaf. Peidiwch a bod yn ddiarth, dewch nôl i'n gweld ni. A dwi'n cofio ar fy niwrnod olaf yn Llanhari pan o'n i'n ddisgybl ym mlwyddyn 13 fel chi. Mrs Sayre y dirprwy yn gweud wrthon ni bod math o bethau pwysig yn y gwasanaeth geithon ni ar y diwrnod olaf. Ond y peth nath aros gyda fi, nath i weid wrthon ni, be bynnag chi'n neud mewn bywyd, newch yn siŵr bod chi'n magu'ch plant yn Gymru. Felly dyna'r un neges i chi heddiw, cofiwch chi da chi. Os ych chi'n aros yn yr ardal, gobeithio byddwch chi, nid job yr ysgol fi dysgu Cymraeg i'ch plant chi. Gobeithio bod nhw'n cyrraedd yr ysgol yn gallu siarad Cymraeg yn barod, gan bod chi wedi gwneud hynna gyda nhw adref. Felly pob dymuniad da i chi, cadwch mewn cysylltiad, a nawn ni weld chi cyn bo hir. Llongyfarchiadau blwyddyn 13 am gyrraedd diwedd eich cyfnod yn Ysgol Bro Edern. Dymunaf y gorau i chi gyd, beth bynnag fydd y bennod nesaf yn eich bywyd. Cofiwch i fanteisio ar bob cyfle ac i gadw'n bositif hyd yn oed pan mae bywyd yn gallu bod yn heriol. A chofiwch eich Cymreigdod. Pob lwc ar gyfer y dyfodol. Hey, shwmai guys. Mae'r 2 blwyddyn diwethaf wedi bod yn diddorol iawn. Mae wedi bod yn profiad wych yn dod i nabod chi. Diolch yn fawr iawn am croesawu fi i'r ysgol. Diolch am gwrando ar y storis gwirion fi wedi rannu gyda chi. Chi roi gwen ar fy ngwyneb bron bob dydd. Fi wedi joio rai gwersi mwy na gwersi eraill, ond
Ar y cyfan, fi wir wedi mwynhau dod i nabod chi a wedi joio fy amser. Mae nawr yn mynd i fod yn cyfnod diddorol iawn i chi. Mae neb yn gallu gweud wrth chi beth i disgwyl achos i chi yn mynd i fod yn cymryd camau mewn i byd hollol wahanol yn y misoedd nesaf. Dwi'n gwybod mae pawb yn barod amdano fe, fi'n gwybod bydd pawb yn neud yn wych. Mae angen i chi sicrhau bod chi'n aros yn ddiogel, bod chi'n cymryd mantais o bob cyfle, ond mwy na unrhyw beth arall, mae angen i chi sicrhau bod chi'n joio. Pob lwc am y dyfodol, mae gweld chi cyn hir. Wel, blwyddyn 40 dyma ni. Mae eich amser chi gyda ni yma ym Bro Edern wedi dod i ben. Ac am daith mae wedi bod, ac am ffordd o ddod â'r taith yma i ben gyda'r sefyllfa ni ynddi ar hyn o bryd. Ond dwi'n cofio nôl i'r cyntaf o Fedi 2014, eich diwrnod cyntaf chi ym mlwyddyn 8, ac wrth i chi gerdded mewn i'r gwasanaeth ar y bwrw hwnnw, roedd ganddo chi wyneb newydd o'ch blaenau chi. Wyneb ifanc, wyneb golygus, wyneb ysbrydoledig. Y wyneb yma, fi, eich pennaeth cynnydd newydd arnoch chi ym mlwyddyn 8. A dwi'n cofio'n arbennig o dda chi'n cerdded mewn i'r gwasanaeth ar y bwrw hwnnw. Doedd dim drefn arnoch chi o gwbl. Oedd braidd neb ohonoch chi'n cerdded mewn, oedd ambell un yn redeg, sgrechian, sgwrsio, a wedyn, to top it off, mwyn cael y cadeir, oedd chi'n llusgo nhw ar draws y llaw a gosod nhw mewn rhyw fath o resi ac o'n i jyst yn cofio meddwl i fy hun beth ar y ddaear ydw i'n neud yn dod i weithio fan hyn. Achos yn amlwg, hwnna oedd fy niwnod cyntaf i ym Bro Edern hefyd. Ac fel chi'n mynd i ffeindio allan yn fuan, mae dechrau unrhyw le newydd, swydd neu prifysgol neu beth bynnag yw y cam nesaf yn gallu fod yn anodd. Ac yn dod mewn i Bro Edern, doedd ni ddim yn nabod dim un ohonoch chi a dim ond ambell aelod o staff oedden ni'n gwybod cyn cychwyn. Ac wrth gwrs, rydyn ni ddim jyst yn pennaeth blwyddyn arnoch chi, ond ni'n pennaeth blwyddyn ar flwyddyn 9 uwch pennau chi hefyd, a dwi'n meddwl ni gyd yn gallu cytuno roedd nhw'n llond llaw. Ac roeddech chi ychydig bach fel y brawd neu chwaer ifanca, gwylio nhw wneud y holl camgymeriadau, dysgu oddi wrthyn nhw, a chi'n edrych fel anghelion bach i gymharu. Ond roedd y flwyddyn cyntaf yna'n anodd iawn i fi blwyddyn 40, na i fod yn onest gyda chi, nes i really stryglo ar y degau. Ond un o'r pethau wnaeth wneud y flwyddyn hynna cymaint yn well i fi oedd chi. Roeddech chi fel breath o fresh air. Roeddech chi'n criw o bobl ifanc, hollol unigryw. Fel grŵp flwyddyn, chi'n eitha fach o ran niferoedd, ond chi'n agos, chi'n becso am eich gilydd, chi'n gofalu am eich gilydd, a dydych chi ddim yn gweld hwnna yn aml iawn mewn ysgolion. Ac roedd e'n fraint i fod yn pennaeth blwyddyn arnoch chi. Nes i fwynhau ein gwasanaethau, nes i fwynhau siarad gyda chi fel unigolion neu fel grwpiau, a dwi'n cofio pob gwasanaeth yn ymbil arnoch chi. Please, peidiwch y dil yn y siampl y flwyddyn sydd uwch eich pennau chi, a wnaethoch chi byth. Ac yn amlwg, doedd ni ddim jyst yn pennaeth arnoch chi yn flwyddyn 8, ond yn blwyddyn 9, a jyst i sicrhau, nes i dinistrio bywydau pob un ohonoch chi, des i nôl i fod yn pennaeth blwyddyn arnoch chi yn flwyddyn 11 hefyd. Naeth y rhan fwyaf o'r troublemakers yn eich blwyddyn chi gadael ar ddiwedd blwyddyn 11, ond wrth gwrs, naeth Sian, Caerwyn, Elis parhau gyda ni tan y diwedd. A fel dwi wedi deud, mae wedi bod yn fraint. I wylio chi'n tyfu o fod yn blant yn blwyddyn 8 i oedolion ifanc yn blwyddyn 11, ac nawr mewn i oedolion cyfrifol ish yn blwyddyn 40, mae wedi bod yn fraint. A dwi'n dymuno pob lwc i pob un ohonoch chi. Chi wastad wedi bod yn criw llwyddiannus, ac mae llwyddiant yn mynd i ddilyn chi wrth i chi cymryd y camau nesaf. Ydy, weithiau mae bywyd yn gallu tafu rwystrau yn ein ffordd fel sydd wedi digwydd ar hyn o bryd. Ond cofiwch pwy ydych chi. Chi wastad yn mynd i fod yn rhan o deulu Bro Edern, ac os ydych chi'n glynu wrth eich egwyddorion chi ac eich rinweddau chi ac yn dyfal barhau, fe wnewch chi gorchfygu unrhyw rwystyr. A dwi eisiau chi ddod nôl, cadwch mewn cyswllt, achos dwi'n edrych mlaen at glywed am eich llwyddiannau ac i ddathlu rein gyda chi. Felly edrychwch ar ôl eich gilydd, cadw eich pen, a phob lwc i chi gyd am y dyfodol. Gobeithio gewn ni weld eich gilydd yn fuan iawn. Hwyl am y tro blwyddyn 40. Wych bydda bo'n haf neu iar rhyngthom ni.